Eesti Geoloogiateenistuse maapõue uuringukeskus asub Lääne-Virumaal Arbaveres. Uuringukeskuses tagab Eesti riik geoloogiliste materjalide pikaajalise ja nõuete kohase säilitamise, nende arhiveerimise ja kättesaadavuse uurimistöödeks. Sügisel 2020 täienesid uurimiskeskuse kogud Lääne- ja Ida-Virumaal rajatud uute puuraukude geoloogilise materjaliga. Riigil on oluline teada, millised maapõueressursid meie maapõues peituvad ja millised on nendega seotud võimalused ja ohud. Seetõttu on Eesti Geoloogiateenistus üle aastakümnete taas alustanud riiklike maapõue uuringutega, mille käigus rajatakse uusi puurauke. Üks meie käimasolevatest uuringutest keskendub fosforiidi ja graptoliit-argiliidi andmete täpsustamisele. Puurimistöid teeb meil hankega leitud kogemustega ettevõtte, aga kõik puursüdamikud tuuakse kohe pärast puurimist Eesti Geoloogiateenistuse Arbavere maapõue uurimiskeskusesse, kus me ka praegu asume. Siin tegelevad puursüdamiku uurimisega edasi juba meie geoloogid. Arbavere maapõue uurimiskeskusel on kaks olulist rolli täita. Säilitada nõuetekohaselt riigile kuuluvad puursüdamike ja võimaldada nende uurimist meie geoloogide, ülikoolide teadlaste ja rahvusvaheliste koostööpartnerite poolt. Tulevikus on meil plaanis siia kokku koondada kõik riigile kuuluvad puursüdamikud ja töö selle nimel on juba käimas. Erinevatest hoidlatest Arbaveresse toodud puursüdamikud kujutavad endast märkimisväärset rikkust mitmes mõttes. Esiteks, aastakümnete jooksul rajatud tuhandete puuraukude maksumus tänases vääringus võrdub kümnete miljonite eurodega. Teiseks, ka 1960-tel, 70-tel ja 1980-tel aastatel saadud puursüdamike uurimine kaasaegsete meetoditega võib anda väärtuslikku lisateavet Eesti maapõue kohta. Tänapäeval seoses rohemajanduse kiire kasvuga on eriti oluliseks muutuvas info võimalike haruldaste muldmetallide sisaldumisele meie maapõues, millele pöörati varasemates uuringutes vähem tähelepanu. Nende puursüdamike eesmärk on saada värsket infot fosforiidi ja graptoliit-argiliidi kohta. Näiteks fosforiidis määrame me geotehnilisi omadusi ja mõõdame varasemast detailsemalt haruldaste muldmetallide sisaldusi. Graptoliit-argiliidis aga uurime akumetallide levikut. Kui puursüdamikud saabuvad Arbavere uurimiskeskusesse, siis esimese asjana me kontrollime, kas kõik kastid on olemas ning kas puursüdamiku kvaliteet vastab hanke nõuetele. Puursüdamikud näitavad, missuguses järjekorras erinevad kivimikihid maapõues paiknevad. Näiteks sügisel 2020 rajatud fosforiidi uuringute puursüdamikes tuleb kõigepealt esile 17-18 meetri paksune lubeakivikiht, selle all lebab glaukoniit liivakivi ja graptoliit argiliit ehk must kilt. Viimases järjekorras ilmub välja fosforiit. Lääne-Virumaal Andja külalähistel rajatud circa 25 meetri sügavustes puuraukudes on fosforiidi kiht ligi kaudu 3 meetri paksune, nii nagu ka varasematest uuringutest teada oli. Puursüdamikega töötamise üldine põhimõte on selline, et kõigepealt tehakse ära tegevused, mis südamiku ei kahjusta. Seega alustamegi südamike kirjeldamisega. Kirjeldamise täpne iseloom sõltub alati uuringu eesmärgist. Antud juhul mõõdame me kõigepealt puursüdamiku väljatuleku ja kvaliteedi parameetrid. Seejärel dokumenteerime ja iseloomustame kõik südamikus nähtavad looduslikud lõhed. Pärast seda teeme litoloogilise kirjelduse, mille käigus me eraldame välja kivimikihid ja iseloomustame need. Pärast kirjeldamist toimub puursüdamikukastide pildistamine, mille tarbeks oleme ehitanud spetsiaalse stendi. Olenevalt uuringu eesmärgist võime paralleelselt kirjeldamisega teha ka erinevaid mõõtmisi, mis ei kahjusta südamikku.
Näiteks võime kasutada käsi-XRF-i proovivahemike määramiseks. Käsi-XRF ehk röntgen fluoressentsspektromeeter on seade, mis kiiresti võimaldab mõõta kivimite keemilist koostist. Kui kirjeldamine valmis ja pildid tehtud, jätkame proovimisega. Selleks märgime puursüdamikule prooviintervallid ja lõikame südamiku pikkupidi pooleks või veerandiks. Seejärel me pakendame proovid ja saadame laborisse. Puursüdamike uurimisega tegelevad Eesti geoloogiateenistuse geoloogid, Tartu Ülikooli ja Tallinna Tehnikaülikooli teadlased. Millal võiksime lugeda uurimistööde aruandeid? Eesti geoloogiateenistuse uuringuaruanne peaks kaante vahele saama 2022. aasta alguses. Kui analüüside tulemused laborist saabuvad, siis saame neid tõljendada ja võrrelda varasemate tulemustega. Meie praegune eeldus on see, et uued ja vanad andmed lähevad omavahel kokku fosfori sisalduse osas. Lisaks, nagu varem mainisime, saame juurde geotehnilisest infot ja andmeid haruldaste muldmetallide kohta fosforiidis ja akumetallide, sealhulgas vanaadiumi kohta graptoliitargeliidis. Igal juhul saame tööst uusi teadmisi, mille põhjal teha teaduspõhiseid otsuseid. Nagu iga meie uuringu puhul, valmib ka selle lõpptulemusena aruanne, mis on kõigile huvilistele kättesaadav Eesti Geoloogiafondist.